Nō reira, kei ngā uri o Tawhitinui, o Tawhitiroa, tēnā koutou katoa. Mai rā anō kitea ai te hīkoi i ngā rā i mua tonu i te rā o Waitangi. I tēnei tau, 2026, kua riro mā ngā rangatahi te hīkoi e whakahaere e ārahi. Engari kei reira anō rā hoki ko ngā tautōhito o tēnei mea o te hīkoi e whakatenatena ana i ngā rangatahi nei kia mārama pū ai rātou me aha kia tino rangatira rawa atu ai tā rātou whakatairanga ake i te mana me ngā tika o Te Tiriti o Waitangi. Kei a Hārata Brown ngā whakamārama. I te moenga! Te waka! He kupu akiaki. Hikoi mo te kaupapa. Hikoi mo te kaupapa. He mana tuku iho. Titiro ana, tiro ana nga taonga tuku iho ko nga mokopuna. Me, ki a rātou te mana, kei a rātou te, te mana o tēnei hikoi. Hiahia mātou o ngā reanga tawhito ki te awhina te kawa, te, tēnei reanga hou. Āe, Tiriti te mana motuhake ki Kaitaia nei, anā ko te hunga rangatahi tēnei, arahi nei, tēnei o ngā hīkoi e kīia nei, ko Mana Mokopuna. Ā, tīmata mātou i tēnei hikoi inanahi, tīmata mātou ki Te Rerenga Wairua, Tae mātou ki Waimanoni marae, ki reira, ā, ki reira mātou e noho ai, moe ai. Ā, i tēnei rā, haere mai mātou mā Waimanoni marae, ki Awanui, ki Kaitaia, mahi mātou i tēnei hikoi. Ā, pēhea te uaua o te oma? Ā, nā, pai. Hei, māmā. He māmā. Ā, ko te māua mahi, nāianei, ā, mahi torotoro. Ā, hei tā ētahi o ngā tautōhito, Ko taua āhua rā anō te mahi, arā he here i te kāwanatanga kia whakamana i te Tiriti. Ā, nō mai rā anō ka hīkoi te hīkoi, atu i Te Rerenga Wairua ki Waitangi, ā, weta i ngā hīkoi atu i te tonga ka tae kē ki Waitangi, ā, ka haere tahi ki te whare rūnanga me wērā āhuatanga katoa, hoki tonu ngā maharatanga ki ngā rā o mua, tini ngā kaumātua o aua wā, ā, tēnei te hīkoi. Ā, mō ngā tamariki, mō ngā moka, mokopuna. I ngā wānanga i o te hikoi, e mārama te nā mokopuna tēnei kāwanatanga me nā tūkino ki a mātou. Engari, mea waiho te, te, te kangakanga me ērā mea kāre pai, mea kia ū tātou kei raro i te mana o tātou tūpuna, mea o tātou atua. Whawhai tonu mātou! Whawhai tonu mātou! Ā, he wero tonu i te kāwanatanga te aronga. E anga atu ana ki Waitangi kia kōrero tahi me te iwi, kaua ko te kāwanatanga. Me me āta whakaaro tātou te iwi Māori ki ēnei āhuatanga o te kāwanatanga, hei aha ō rātou pūtea. Mēnā kua mau tātou ki ō rātou pūtea, ka mauheretia mō ake tonu atu. Nō reira, Anei, anei mātou te hīkoi, te tiro o te hīkoi a tēnei kaupapa Ngā Mana Mokopuna e mea atu ana āta whakaaro e te iwi Māori. Kaua rawa e tuku mā te kāwanatanga e tae mai ki roto i a tātou te tohutohu mai ki a tātou. E toitū ai te mana mokopuna e anga atu nei ki Waitangi. Hārata Brown, Te Karere.